Give, gave, given, get, got, getting, boro ba tma phi, bekhe ongnaima jat. Bo no nai yag nai ni baoh ye chung hahthu ye nailaigra na. Bo khe verb se. Keha khe regular verb hing tong ou, tei keha khe irregular verb hing ye tong ou. Bo regular verb khe kauma bai solainang ye thanng ou. Irregular verb khe kauma bai solai ya. Brekhe bo no naigra na. Poila wo regular verb no naigra na. Chini Kaubru bai chung baihsamo hingmo bo no naigra na. English bai khe jump hing ou, abo no khe jump khe kauma se. Akhe laipai thanngmo ni kau no sanai khe ed ma thepha ou hing khe abo khe jump ong tha. Ed ma chouh se ma thepha ou, bo kauma ni bai bung solai ou. Hing khe tre the wo naiphigra na past participle hingmo, aboro pho jump no ong ou. Bo pho kauma bai solai ou. Akhe irregular verb wo naigra na. Khaumo hingmo chini Kaubru bai hingmo. Bo no English bai khe steal hing ou. Hing khe chung kauma bai steal hing hingmo no laipai thanngmo ni kau no sanai hing khe stole ong thanng ou. Kauma bai le bung le juda se ong thanng ou, sa pho solai ya. Akhe past participle wo naiphigra na stolen, bung tre juda ong phi ha, mungha wo brao solaimo kroi. Bodei khe ongmo kauma bai juda khe ong thanng ou irregular verb wo khe. Bo khe regular verb, irregular verb ni juda ongmo ma. Akhe verb le kma rao sipai khna hing ye asa khe ou, verb khe action se. Akhe bo verb no English bai le juda juda khe skaoh yagphimo tongphi ou. Taoh wo ni kau samo juda, laipai thanngmo ni kau samo juda, ong tongmo ni kau samo juda, abo dei khe skaoh yagmo tong ou. Poila ma present ba base form khe V1 hing ye soi yag ou, abo khe taoh wo ongmo ni kau no sa yagmo. Past khe laipai thanngmo ni kauthai sa yag nai phuh wo no ma soi ou bo past khe. Hing khe abo no khe V2 hing ye soi yagphi ou. Bo past participle khe V3 hing ye soi yag ou. Bo no khe brephuh use khe yag hing khe had ba passive voice nung soi yag nai ong phuh wo khe bo past participle ni verb no ma soi ou. Akhe present participle no khe bo nung continue khe taoh wo ong tongmo no sanai ba noun pho ongphi thanng ou, bo present participle khe verb wo ing thepha phi yag khe. Akhe bodei khe no English wo khe sirimai ou somoi, laipaimo ni de, taoh wo ni de, abo dei khe sirimai ou verb wo naimo bai. Abo chini Kaubru wo le bodei khe English dei khe le kroi. Phai di khe chung tre nailaigra na examples rao bo brekhe soi yag nai. Regular verb ni poila nailaigra na, V1 wo nai na, want. V2 wo khe wanted, laipai thanngmo ni kau sanai, ed thepha yag ou. V3 wo khe uchih ha wanted. V4 wo khe wanting, ing thepha yag mi. Akhe tola naiphi na, punish. Hing khe V2 wo khe punished. Hing khe V3 wo pho punished, ed thepha mi. Khe V4 wo khe punishing. Akhe uchih ha te the naiphi na, type. Akhe V2 wo khe type, ed thepha ha, V3 wo pho type, hing khe V4 wo khe typing, ing thepha yag ha. Irregular verb ni naiphigra na khe taoh le V1 wo give, V2 wo khe gave, V3 wo khe given, V4 wo khe giving, brao ja se solai nang ya. Akhe te the naiphi na go, V2 wo khe went, V3 wo khe gone, V4 wo khe going. Akhe uchih ha tre thaiha khe take, mo no naiphi na V1 wo, V2 wo khe took, V3 wo khe taken, V4 wo khe taking. Brao keha pho solai ya. Phai di khe ang rao no example brekhe soi yag nai phnuh nai. I gave him a book, bo khe present, taoh wo ongmo no samo. I gave him a book, gave, laipai thanngmo no samo, ang boi ripai pai ha. I had given him a book last week. Ro khe past participle given, abo had tong baoh ye given ri ha. I am giving him a book. Bo khe taoh wo ri tongmo no sa mi, giving ri tong khom se, abo no khe present participle phuh wo use khe mai ou. Asa khe ou nrao bchi khna hing ye taoh le. Nrao bo video no hamyag ming khe like, share, subscribe khe lai di. Akhe buskang wo uchih ha malai phi nai, khakchangha nrao nainai joto no.